Կ'ողջունեմ ձեզ մեր Փրկչին Տէր Յիսուսի անունով, սիրելի եղբայրներ, քոյրեր, ուր որ ալ կը գտնուիք, թող Աստուծոյ շնորհքը հանգչի ձեր բոլորին վրայ։ Եւ կ'աղօթեմ, կը մաղթեմ, որ այս սերտողութիւնները մեծ օրհնութիւն դառնան, ձեր հոգեւոր աճման նպաստեն եւ առողջ միտքեր ունենաք աստուածային ճշմարտութիւններու առնչութեամբ։ Ճիշդ այդ նպատակաւ ալ մենք Աստուծոյ խօսքը կը սերտենք, որպէսզի մեր հաւատքը ամուր հիմերու վրայ կառուցենք եւ մեր կեանքը պտղաբեր դառնալով Երրորդութիւնը փառաւորենք։ Այսօր կը շարունակենք Տէրոջը շնորհքով Առաջին Թեսաղոնիկեցւոց նամակին, ուրեմն երկրորդ գլուխն ենք, 10-րդ համարէն պիտի շարունակենք։ Համար 10, առաքեալը կը շարունակէ Աստուծոյ ծառային ունեցած յատկութիւնները, մինչ ինք կը ծառայէ։ Ուրեմն 10-րդ համարը կարդանք, կ'ըսէ. «Դուք վկայ էք եւ Աստուած ալ, թէ ինչպէս սրբութիւնով ու արդարութիւնով եւ անարատութիւնով վարուեցանք ձեզի հետ, որ հաւատացիք»։ Այստեղ երեք դրական յատկութիւններ եւս կը յիշէ առաքեալը, զոր Աստուծոյ ծառան ունենալու է։ Կ'ըսէ. առաջին սրբութիւնով, երկրորդ արդարութիւնով, երրորդ անարատութիւնով։ Ուրեմն, առաջին սրբութիւնով։ Ասիկա կ'ակնարկէ առաքեալին եւ Աստուծոյ միջեւ եղած յարաբերութեանը։ Այս յարաբերութիւնը, զոր մշակած էր Պօղոս իր Տէրոջը հետ, ցայտուն էր, բոլորն ալ կը տեսնէին իր շուրջինները, եւ վստահութեամբ կ'ըսէ. «Դուք վկայ էք, ինչպէս նաեւ Աստուած վկայ է»։ Մարդիկ, սիրելիներ, տեսնելու են, որ մեր յարաբերութիւնը Աստուծոյ հետ սրբութեամբ է, եւ գիտնան, թէ Աստուծոյ ծառան Սուրբ Աստուծոյ առաջնորդութեամբ կը գործէ։ Երկրորդը արդարութիւնով կ'ըսէ։ Այս ալ կ'ակնարկէ իր եւ իր շուրջը գտնուող մարդոց հետ յարաբերութեան։ Ան աչառութիւն չէր ըներ, Պօղոս առաքեալ։ Երբ դժուարութիւն մը ծագէր երկու հաւատացեալներու միջեւ, բոլորին հետ արդարութեամբ կը վարուէր։ Եւ այս հեշտ չէ։ Իր նամակներուն մէջ յստակ է Պօղոս առաքեալին այս դիրքը։ Անոր համար իր հաւատացածը կ'ուսուցանէ եւ կ'ապրէր։ Մանաւանդ Աստուծոյ ծառային համար հեշտ չէ, որ կը գործէ հաւատացեալներու մէջ, որ առանց աչառութեան գործէ։ Երբ երկու հաւատացեալներու միջեւ դժուարութիւն մը ծագի ու անոնցմէ մէկը եկեղեցւոյ հովիւին մտերիմն է, կամ ազգականը, եւ յանցաւորն ալ ան է, ու կ'ըսէ. «Մեր դատը վարէ», այստեղ Աստուծոյ ծառան արդարութեամբ պէտք է դատողութիւն եւ դիտողութիւն կատարէ ու ճշմարտութիւնը պաշտպանէ։ Հովիւը պիտի յօժարի՞ իր մտերիմը կամ ազգականը յանցաւոր ներկայացնել։ Պօղոս արդարութեամբ կը վարուէր։ Քրիստոնէական կեանքը չենք կրնար մասերու բաժնել, սիրելիներ, այն իմաստով, որ Աստուծոյ հետ կեանք մը, մարդոց հետ ուրիշ կեանք մը։ Ինչ որ ենք Աստուծոյ առջեւ, նոյնը ըլլալու ենք նաեւ մարդոց առջեւ։ Երբ մեր սիրտը ուղիղ է Աստուծոյ հետ, ուղիղ կ'ըլլայ նաեւ մարդոց հետ։ Բնական երեւոյթ է տեսնել աշխարհի զանազան կազմակերպութիւններու, հաստատութիւններու, ակումբներու մէջ աչառութիւնը ու մարդոց անարդար վարմունքը, սակայն եկեղեցիի մէջ Աստուծոյ ծառաներուն յատկապէս ու բոլոր հաւատացեալներու մէջ ընդհանրապէս բնական չէ անարդարութիւնը, կողմնակցութիւնները եւ ճշմարտութիւնը խեղաթիւրելը։ Դժբախտաբար, բնաւորութեամբ բռնակալ հովիւներ ունին այս յատկութիւնը, աչառութիւն կ'ընեն։ Անոնք աչառութիւն կ'ընեն եւ իրենց մտերիմին կամ ազգականին սխալը կը ծածկեն, ըսելով. «Ասիկա իմ մարդս է»։ Ինչպէս քաղաքական գետնի վրայ այս երեւոյթը ցայտուն է, Դժբախտաբար, նոյնպէս կրօնական գետնի վրայ այս երեւոյթը անուրանալի է։ Եւ այս բանը Աստուծոյ անունը կ'արատաւորէ եւ սատանան կ'ուրախացնէ։ Ճշմարիտ Աստուծոյ ծառան կողմնակցութիւն պէտք չէ ընէ, արդարութեամբ պէտք է վարուի։ Իսկ երրորդ, որ կարդացինք 10-րդ համարի մէջ, դուք վկայ էք եւ Աստուած ալ, թէ ինչպէս սրբութիւնով ու արդարութիւնով եւ անարատութիւնով վարուեցանք ձեզի հետ։ Ուրեմն երկրորդը անարատութիւնն է։ Անարատութիւն։ Երրորդը։ Այս ալ կ'ակնարկէ անձնական ներքին հոգեւոր կեանքը եւ հաւատարմութիւնը Աստուծոյ հետ։ Ահաւասիկ ճշմարիտ Աստուծոյ ծառայ մը, որ առաջ մոլեռանդ աւանդապաշտ Տարսոնցի Սօղոս կը կոչուէր, սակայն հիմա ան Տէրոջը կը ծառայէ սրբութիւնով, արդարութիւնով ու անարատութիւնով։ Եւ իր մտքին մէջ միայն Աստուծոյ փառքը բերելու ծրագիրներ կը մշակէր։ Կարելի՞ է, որ Աստուած անտարբեր գտնուի ու չօրհնէ այսպիսի ծառայ մը։ Անկարելի է։ Տէրը խոստում ունի. «Զիս փառաւորողները պիտի փառաւորեմ», կ'ըսէ։ Այնպէս որ, երբ Աստուծոյ ծառան Աստուծոյ ուզածը կը կատարէ, արդարութեամբ կը վարուի, անարատութիւնով կը վարուի, այնպէս որ Աստուած պիտի փառաւորուի։ 11-էն 12 համարներն ալ կարդանք։ Առաքեալը կ'ըսէ. «Ինչպէս գիտէք ալ, որ ձեզմէ ամէն մէկը ինչպէս հայր մը իր որդիները, այնպէս կը յորդորէինք ու կը մխիթարէինք եւ վկայութիւն կը դնէինք, որպէս զի դուք Աստուծոյ վայելածին պէս քալէք, որ ձեզ իր թագաւորութեանը ու փառքին կանչեց»։ Այս հատուածին մէջ առաքեալը կը շարունակէ խօսիլ Աստուծոյ ծառային կատարած գործերուն մասին։ Ան Թեսաղոնիկէի նորահաւատներուն հոգեւոր հայրն էր, որոնք ծնան Աւետարանին միջոցով, երբ անոնք հաւատք ընծայեցին իրենց լսած բարի լուրին։ Այստեղ առաքեալը ինքզինք որպէս հայր կը ներկայացնէ, որ իր պարտականութեան գիտակից է ու կը ծառայէ։ Կ'ըսէ. «Հօր մը պէս կը յորդորէինք ու կը մխիթարէինք եւ վկայութիւն կը դնէինք»։ Ինչո՞ւ համար այս բոլորը։ Որպէսզի անոնք Աստուծոյ վայելածին պէս քալէին, այսինքն, ինչպէս որ Աստուած կ'ուզէ։ Թեսաղոնիկեցիք, առաջ որ քրիստոնէութիւնը ընդունին, հեթանոս ըլլալով աստուածներու կը պաշտէին։ Զանազան աստուածներ կային, ու իրենց նշանաբանն էր աստուածներուն վայել ապրիլ, ինչ որ իրենց աստուածները կ'ախորժէին, այդպէս վարուէին։ Հիմա, որ ճշմարիտ Աստուծոյ դարձան, առաքեալը կ'ըսէ. «Աստուծոյ վայելածին պէս քալէք»։ Աստուծոյ վայելածին պէս։ Պօղոս նոյն միտքը ունենալով, ուրիշ նամակներու մէջ եւս կը գրէ. «Տէրոջը վայել կերպով քալէք», Կողոսացիս 1:10։ «Ձեր կոչումին վայել կերպով քալէք», Եփեսացիս 4:1։ Իսկ Փիլիպպեցիս 1:27 կ'ըսէ. «Քրիստոսի աւետարանին վայել քալէք»։ Քրիստոնէութիւնը, սիրելիներ, շարք մը հաւատալիքներու արտասանութիւնը չէ, ոչ ալ տեսութիւն մը, այլ կեանք է։ Մեր հաւատացածը կեանքով ցոյց կու տանք։ Ճշմարիտ Աստուծոյ ծառան իր քարոզածը կ'ապրի եւ ոչ թէ բեմէն կը քարոզէ սիրոյ մասին եւ ինք սէր չունի սրտին մէջ, կը սիրէ միայն անոնք, որ իրեն նման կը հաւատան, մոռնալով թէ ինքն ալ թերութիւններով ու սխալներով լեցուն անձ մըն է։ Շարունակելով առաքեալը կ'ըսէ, որ ձեզ իր թագաւորութեանը եւ փառքին կանչեց։ Թագաւորութեանը ըսելով, ըսել կ'ուզէ, որ դուք առանձին չէք։ Ձեզի հետ ուրիշներ ալ կան Աստուծոյ թագաւորութեանը մէջ։ Ինչպիսի՞ թագաւորութիւն մըն է, որու կանչուեցաք։ Այս ուղղութեամբ երկու ճշմարտութիւններ կու գան զուգահեռ։ Առաջինը այս երկրի վրայ Քրիստոսի հիմնած հոգեւոր թագաւորութիւնն է։ Այս թագաւորութեան մէջ Քրիստոսի խաղաղութիւնը կը վայելենք, ուրախ եւ ապահով ենք, քանզի խաղաղութեան իշխանը մեր սրտին մէջ կը թագաւորէ։ Յիսուս ալ ըսաւ. «Աստուծոյ թագաւորութիւնը ձեր ներսիդին է», Ղուկաս 17:21։ Այս հոգեւոր թագաւորութեան պատկանողներ կը կոչուին ու կը ճանչցուին հինգ անուններով Աստուծոյ առջեւ։ Առաջին՝ սուրբեր, երկրորդ՝ քրիստոնեաներ, երրորդ՝ աշակերտներ, չորրորդ՝ հաւատացեալներ, հինգերորդ՝ եղբայրներ եւ քոյրեր։ Իսկ երկրորդը յաւիտենականութեան մէջ եղող թագաւորութիւնը, երբ Աստուած ամէն բան Քրիստոսի հնազանդեցնէ, ինչպէս առաքեալն ալ կ'ըսէ Առաջին Կորնթացիներուն 15-րդ գլուխին մէջ, 24-էն 25 կը կարդամ։ Կ'ըսէ. «Ասկէ ետեւ կու գայ վախճանը, երբ թագաւորութիւնը պիտի տայ Աստուծոյ ու Հօրը ձեռքը, երբ խափանէ ամէն իշխանութիւնը եւ ամէն պետութիւնը ու զօրութիւնը, վասն զի անոր պէտք է թագաւորութիւն ընել, մինչեւ բոլոր թշնամիները իր ոտքերուն տակ դնէ»։ Հոն թագաւորութեան որդիները անապականացու մարմիններով Քրիստոսի հետ պիտի թագաւորեն։ Ներկայիս ապականացու մարմինով երկրի վրայ Քրիստոսի հետ չենք թագաւորեր, ինչպէս կ'ուսուցանեն մոլար վարդապետները։ Հիմա մենք Քրիստոսի սիրոյն խաչ կը կրենք, կարդացէք Մատթէոս 16-րդ գլուխը։ Ներկայիս Քրիստոսի սիրոյն կը ծաղրուինք, կը նախատուինք, կը հալածուինք ու մինչեւ իսկ կը նահատակուինք։ Առատութեամբ մէջ ապրող, հանգստաւէտ երկիրներու մէջ ապրող հաւատացեալներ երբեք իրենց մտքերէն չեն անցըներ, որ այնպիսի երկիրներ կան, ուր իրենց նման հաւատակիցները կը ծաղրուին, կը սպաննուին, կը նախատուին եւ կը նահատակուին։ Այնպէս որ ճշմարտութիւն է, որ մեր նման հաւատացեալներ իրենց հաւատքին համար կը նահատակուին։ Հիմա մենք Քրիստոսի հետ հոս չենք թագաւորեր։ Յիսուս մեր սրտերուն մէջ կը թագաւորէ եւ Սուրբ Հոգւոյն զօրութիւնով խաչ կրելով անոր փառքին համար կ'ապրինք ու կը ծառայենք։ Ճշմարտութիւն է, որ փառաւորեալ մարմիններով յաւիտենական թագաւորութեան մէջ ըլլալու համար նախ այս երկրի վրայ, մինչ կ'ապրինք ֆիզիքապէս, Քրիստոսի թագաւորութիւնը, անոր տէրութիւնը ընդունելու ենք մեր սրտին մէջ։ Այսպէս, անոր հիմնած հոգեւոր թագաւորութեան մէջ կ'ըլլանք եւ ուր որ է մեր թագաւորը, հոն պիտի ըլլանք նաեւ մենք եւ բոլոր անոր ծառայողները յաւիտենապէս։ Այնպէս որ Տէրը տայ, որ այս թագաւորութեան մէջ հաւատարիմ մնանք, Յիսուսի համար ապրիլը յօժարինք։ Տէրը կամի, գալ ուրբաթ պիտի շարունակենք մեր սերտողութիւնը, փառք կու տանք, որ մեր նման բիւրաւորներ Քրիստոսի հիմնած թագաւորութեան մէջ են։ Հիմա հոս երկրի վրայ հոգեւոր թագաւորութեան մէջ մեր Փրկչին ներկայութիւնը, Մխիթարիչին Սուրբ Հոգիին ներկայութիւնը, անոր առաջնորդութիւնը կը վայելենք եւ յօժարինք, որ Աստուծոյ աւետարանին վայել կերպով վարուինք եւ այսպէսով Տէրը փառաւորուի մեր կեանքերուն մէջ։ Տէրը կամի, պիտի շարունակենք գալ ուրբաթ յիշեալ համարներէն։ Ուրեմն, ինչպէս որ կարդացինք, 1 եւ 12 համարներէն պիտի շարունակենք։ Թող Աստուծոյ խաղաղութիւնը ձեր բոլորին հետ ըլլայ եւ ձեզ զօրացնէ, մինչ Քրիստոսի հիմնած թագաւորութեան մէջ կ'ապրիք եւ կը ծառայէք, եւ որպէս հովիւներ աչառութիւն չընենք Քրիստոսի հիմնած եկեղեցի մէջ, որեւէ տեղական եկեղեցի մէջ երբ կը ծառայենք, աչառութիւն չընենք, հապա անարատութիւնով վարուինք, նաեւ սրբութիւնով եւ արդարութիւնով, որպէսզի Աստուած օրհնէ մեր եկեղեցիները եւ իր անունը փառաւորուի։ Իր փառքին համար, ամէն։